Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sipatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiak lah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Hormati seluruh pemuka adat, pemuka sarak, termasuk di dalamnyo dubalang jo ampang limo jo manti pagawai adat. Guru kito yang salalu setia, Ungku Imam, Ungku Kali, yang kito hormati. Seluruh ibu-ibu sekalian, selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari, yang hadir pado malam kini, dihormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil. Mangaji kito daripado alih, mambilang daripado aso. Nikmat Allah sangat banyak dibarikan kapado kito. Samanjak daripado bartamu antara roh dengan tubuah, sawakatu kito barado di dalam kandungan ibu. Sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan mako barupo limbago, ampek bulan makonyo bernyawa. Setelah tajali nyawa di dalam tubuah bayi di dalam kandungan, di situ kito lah mulai batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan labiah. Kito diizinkan oleh Allah lahia ka bumi. Sampai detik kini, kito selalu di dalam nikmat Allah. Sapanjang nikmat Allah itu, itu kito resekkan ka dalam diri awak. Selalu kito sampaikan, "Hasbi Rabbi Allah, Allah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Itu dibaco dengan lafaz, tapi diresekan di dalam ati. Hasbi Rabbi, mencukupkan aku, membentengi aku, menjaga aku Tuhanku. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada yang lain di dalam hatiku selain Allah. Jadi, kalau lah Allah tu di ati awak, insya Allah, taraso dek awak kebesaran nikmat Allah tu dibarikan kapado awak. Nan labiah bana, ibu bapak sakalian, sampai kini awak masih bisa jo mangok baru. Ado nan tibo kini ko indak mangok. Lai mangok sadonyo. Ah, ko nikmat Allah nan paliang gadang. Sabab aksesorisnyo ndak ado. Jatah duo kali ndak ado. Kalau putuih angok nan sakali ko, sambuang nai kok kayo di ari kiamat nantinyo. Lah lain pulo kampuang e, ndak dunia lai, akhirat. Tu nikmat Allah kito syukuri. Isi daripado angok kalua ka dalam tu, ah, tu nan ka diisi dek awak. Ndak lupo awak nai dah. Kalua ka dalam tu. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliau seorang nabi yang sangat mencintai umat. Mulainyo lahia, setelah mambaco Allahu Akbar, ujuang keceknyo, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Mulai lahia. Maningga, diawai dek malaikat Izrail, angok dari ampu kaki diegang sampai ka pusek, a buah bibia Nabi, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Dari pusek sampai ka lihia, "Alaikumussalah, alaikumussalah, wa ma malaktu aimanukum." Sumbayang jan ditinggaan. Sumbayang dikarajoan, wahai umat aku. Lah tibo angok di lihia, tingga sakali lai ka ateh lai. Dari lihia ka bawah lah dingin. Santano indak risau tangga iman ka mati. Mungkin bapisah nyawa jo tubuah nan diimbau umat sajo. Tapi kano sadatiak ka barangkek. Di sinan baliau, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Baliau pulang. Mulai lahir yang dipanggil umat. Mau meninggalkan dunia, Yang dipanggia umat. Tu kasayangan Nabi ka datuak awak. Ciek. Kemudian, Nabi pernah ke Taif, tujuan mencari perlindungan. Kironyo masyarakat Taif ndak manarimo. Digado Nabi ko jo batu, sampai badarah tubuah Nabi. Yang manghalangi di depan Nabi anak angkek Nabi, namonyo Zaid bin Harithah. Badarah tubuah Nabi kanai batu. Akhirnyo datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, angkau ka lai ado ciek doa nan mustajab. Tolong mintak kini, ya Muhammad, baco doa ko kini, ambo baliakkan nagari Taif, ambo angkek ka langik, ambo baliakkan, ambo ancuakan ka bumi baliak. Mati masyarakat Taif, diganti lagi dengan umat yang baru. Tolong baca, ya Muhammad." "Indak, Jibril. Tapi engkau sudah bermandikan darah, walaupun mati, doa ini tidak bakal aku baca. Jadi doa ko kana gunonyo dek angkau, ya Muhammad?" "Wahai Jibril, doa ini sengaja aku simpan untuk umatku nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga." Matinyo tahan dek Nabi, supayo awak masuak sarugo. Baa? Ndak sayang Nabi ka awak gati? Ah, nan sayang awak tu nan ka ditanyo ko lai. Kok Nabi kan lah jaleh tu, ah. Nan awak baa? Mo nan jaleh urang Guguak ko dulu, ah. Nan lain beko lo lah. Ah, baa? Iyo sayang awak ka Nabi. Nan partamo, kok sayang awak ka Nabi, pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi, banyak-banyak basalawaik ka Nabi. Tu ciek. Nan kaduo, tolong muliakan waris Nabi. Waris Nabi ko sia? "Akrimul ulama'a fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan olehmu ulama, sesungguhnya ulama itu pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama, dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Kalau ndak ingin sanang ati Nabi dek awak, ingin senang Allah ka dakek awak, tolong muliakan waris Nabi, yaitunya ulama. Itu. Nah, insya Allah, awak salamaik di ateh dunia, salamat di akhirat. Hadirin wal hadirat, ibu bapak, karano kalabiahan Nabi salalu kito sampaikan kapado baliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan salawat kito disampaikan dek Allah kapado baliau. Amin. Allahumma amin. Sebab kecek Nabi, "Salawat umat aku kepadaku bagaikan kulit dengan dagingku." Baa bantuak kulik jo dagiang, baitu dakek salawat kito jo Nabi. Ndak ado ambeknyo. Ndak ado ambeknyo. Baa bantuak kulik jo dagiang, baitu dakeknyo salawat awak ka Nabi. Jadi, amaliah ni ndak ado tolaknyo salawat. Kok dapek abih solat Isya, dibaco 400 kali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sampai tidua. Pokoknyo bukan di ateh lapiak solat sajo, sampai wak ka tidua, usahokan salasai 400. Sabantanyo, ibu bapak. 400 kali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gak 10 minik. Salasai, insyaallah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabalum mangaji, ibu bapak, ambo minta maaf dahulu. Ambo lah ampia, kalau ndak salah, ambo 9 bulan labiah. Lah 10 bulan ambo ndak ado mangaji ka Guguak. Bukan ambo indak namuah, ibu bapak, alaik untuak mangaji tu bana ndak ado. Saluruah urang Guguak lah acok mancaliak ambo. Mulai partamo suaro balasia sajo, sudah tu agak babunyi bunyi robot. Awak sandiri pun ndak tahu awak baa bunyi suaro awak. Sahinggo bara lamo ambo mandarita, labiah kurang 7 bulan yang seperti itu. Lah macam-macam nan kecek urang, nan kecek ambo ndak ado. Iko samato-mato memang faktor tubuah tu bana, pita suaro tu bana yang kanai. Ndak ado yang lain daripado itu. Ndak ado. Tubuah sehat, makan lamak, ndak ado jadi masalah. Hanyo baa, suaronyo ni ndak kalua. Kalau sacaro syariat, ibu bapak, sajak mulai ambo dilahian ka ateh dunia, wakatu patang ko nan mancubo nan paliang banyak mamakan ubek. Ubek kampuang. Kalau pakaro karambia nan ka diminum, mungkin sabatang karambia tu labek buah e, aka sabatang itu mungkin alah ado. Sabab iko karambia tu jo kawan e, ado nan baabuih, ado nan babasuah, ado nan batakai ko. Awak yakin? Diminum kini, ana untuak 3 minggu lai, lah dulu talatak tu, masiang-masiang ubek. Datang dari Malalo, datang dari Padang Panjang, datang dari Kota Padang, ado jo nan di Guguak, ado di Anduriang, ado di Pasaman, talatak tu, abih kasadonyo tibo lah. Tu mako sanang badan awak, sehat awak. Nyo suaronyo ni ndak kalua nyo. Kan itu sajo tu. Kalau sacaro syariat, lah dicubo ibu bapak. Di Padang, di M Jamil, dicubo. Ka THT, dicubo. Nan katigo tibo di Malaysia, ka Malaka. Tibo di Malaka tu, hasil pemeriksaan samo, tapi ujungnyo, Pak, obatnya ndak ada. Ndak ado dapek ubek, satu pil pun ndak ado ubek. Jadi, kecek ambo, iyolah, kalau sacaro syariat itu tu nyo. Kalau memang manusia ko ndak tahu ubek e, mungkin sia nan mambuek e, itu nan ka tahu ubek e. Ndak ado lai, ibu bapak, awak ndak ado mamikia suaro lai. Sabab lah dipulang jo kapado sia nan mambuek, inyo nan tahu. Alhamdulillah, 20 September, abih subuh, Jumat, sedang bazikir, telah bazikir, batahlil, "La ilaha illallah." Sedang saparo tahlil tu lah. Kalua suaro ko tadi. Dinampak e sasuai nan kecek Allah, "Aku ini sangka hamba-Ku." Ambo sasuai jo sangko hambo Ambo. Apo ambo nan disangko, itu nan ambo agiah ka dakek. Dipulang ajo. Alhamdulillah. Lah bisa mangecek, batua mah kini lah tibo lo di musajik Guguak. Kan lah tadanga kecek ambo nak? Itu nan paralu. Alhamdulillah. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, "Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin." Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang yang berbuat baik. Jadi, awak sempurna nikmat Allah ko, sayang Allah ko ka dakek awak. Berkemungkinan waktu itu, ibu bapak, kalau berandaikan suaro awak indak dibueknyo dek Allah Ta'ala, a namonyo, kanai, antah sato lo ambo di Selayang patang ko. Wakatu Aia Gadang. Sabab jadwal ambo arah ka Paninjau tu. Tapi nan biaso e ambo pulang, waktu Aia Gadang tu bana biaso ambo di Selayang. Jadi kalau memang suaro rancak, di sinan jadwal awak. Ka dakek, oh, dan, namo gunuang apo tu, ah? Gunuang Marapi kalua tu, di situ bana agak ne latak oto awak dalam bacaramah wakatu itu. Dietong-etong dek awak waktu e biaso sudah bacaramah sinan, pas bana lo awak waktu kajadian tu rasonyo nan biaso awak sadang di Selayang. Tapi dek Allah ko baa? Kan itu nan Allah. Kalau ndak bangainyo Tuhan. Ha, Allah tu bana nan mambuek. Kalau ndak, ka sinan painyo. Jadi lah sudah seluruhnyo yang dibuek dek Allah Ta'ala tu apo nan terjadi untuak kito. Hanyo kito apo? Bersyukur sajo kapado Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito mangaji kini, maulang-ulang kaji. Nan kaji baru ndak ado doh. Sabab nan Tuhan Allah baru kan ndak ado doh. Tu jo Tuhan yo nak. Nabi baru ndak lo ado doh. Sabanyak tu jo hadisnyo. A nan kaji nan kito buek, yaitunyo duo sajo. Mantapkan hubungan kito dengan Allah, paelok hubungan kito dengan manusia. Barati hablum minallah wa hablum minannas. Kok dikaji bahubuang dengan Allah, perhubungan dengan Allah, ndak indak bisa diganggu dek siapapun di ma lataknyo, yaitunyo sumbayang. Sumbayang ko hijratun minal akwan ilal mukawwin. Hijrah daripada alam kepada zat Allah yang menjadikan alam. Awak sadang sumbayang disapo dek urang, lai disabuikan. Awak sadang sumbayang mambaco Assalamualaikum, urang lai dijawek dek awak. Kayo putuih hubungan dengan nan lain. Kok datang tamu lai disonsong sadang sumbayang. Presiden nan tibo lai disonsong. Siapapun nan datang, kalau di dalam sumbayang putuih hubungan dengan makhluk, samato-mato as-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbayang itu mi'raj urang baiman. Lanyap alam, samato-mato kito kapado zat Allah, tu nan sumbayang. Putuihkan hubungan dengan nan lain. Itu mangko Allah mangecek kapado Nabi kito waktu selesai Mi'raj, "Ya Muhammad, solat ini perhubungan antara aku dengan engkau. Jika engkau tidak solat, maka putuslah hubungan di antara kita." Jadi, kalau ndak ingin mamutuihkan hubuang dengan Allah Ta'ala, baranti sumbayang. Putuih. Kalau yo batali awak jo Allah, sumbayang. Samo ciek tu karajo nan paliang dakek jo zat Allah. Bayanglah, disapo di urang indak disabuikan. Wajib hukumnyo manjawek salam, indak ka dijawek dek awak kalau dalam sumbayang. Oh, manyambuik tamu, hukumnyo sunnah. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifahu." Siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, tolong muliakan tamunya, nan kecek Nabi. Tapi kok dalam sumbayang, mangko batal tadi. Jadi tidak pernah merasakan seorang hamba raso zuk dengan Allah, kalau nyo ndak sumbayang. Santiang kajinyo, tinggi tarikatnyo, sumbayang ndak sato, sama dengan omong kosong. Ndak ado. Sabo marasokan lezat dengan Allah itu di dalam sumbayang nan khusyuk. Kok taraso dek awak jo Allah Ta'ala, di sinanlah mangko kito tumbuah kerinduan. "Lau zuqtum halawatal wuslah, la araftum mararatal qati'iyah." Jika kamu telah merasakan manisnya bertemu, kamu akan kenal pahitnya berpisah. Kok taraso manih basuo, taraso sakik bapisah. Urang biaso sajo dek inyo berpisah, berarti manis bertemu belum ia rasakan. Caliak samuik, lai tau samuik. Samuik dek lah taraso dek inyo manih pulo. Walaupun mati di dalam aia teh manih, inyo relakan tubuahnyo mati dek samuik, nan pokok sabalun mati manih gulo lah taraso dek inyo. Takano raso ko lah taraso, inyo relakan tubuahnyo mati. Sebab, lebih baik mati di dalam merasakan manis daripada hidup tapi berpisah. Baitu samuik. Bialah mati awak, nan pokok dalam raso mati ko tadi. Daripado hidup, tapi nan raso manih ko ndak taraso. Baitu kalau lah marasokan. Kito pun dengan Allah seperti itu. Urang nan murah sajo indak sumbayang, raso jo Tuhan tu alun taraso. Padahal baa, ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalun manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu perjalanan iduik. Kok dibaco ibu bapak iduik awak ko, seluruh nan kito ko, ko dalam la ilaha illallah. Baa awak bajalan di ateh bumi? Iyo tu. Dari rumah pai ka musajik. Kadang-kadang bakarajo, pai lo pulang baliak. Bajalan apo indak? Kan iyo? Kalimah ko bajalan lo di dalam tubuah. Dalam awak bajalan tu duo hukum. Satu nan ditagah, satu nan disuruah. Iyo apo indak? Larangan Allah ditagah dek Allah, jan dikarajoan. Iyo kan? Pasuruah Allah disuruah dek Allah, tolong dikarajoan. Indak itu dalam iduik ka nan basobok? Nan kalimah la ilaha illallah, iyo duo tu pulo. Ado nafi, artinyo indak, ado isbat, tatap, artinyo iyo. Jadi, iduik ko perjalanan kalimah. Bajalan kalimah di tubuah. Nan digeliangkan tando indak, ma nan diindakkan? Larangan Allah Ta'ala jan dikarajoan. Maangguak tando iyo namonyo isbat, ma nan diangguakan? Pasuruah Allah tolong dikarajokan. Jadi, iduik kito di ateh dunia ko, perjalanan kalimah la ilaha illallah, tu mangko tasabuik kalimah la ilaha illallah, kalimah tubuah. Kalimah tubuah ko baa? Tadanga, taraso, dan bisa kito hayati dan kito nikmati. Iko kehidupan kito di ateh dunia. Untuak mamantapkan apo kalimah ko tadi? Untuak mamantapkan, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Bahwa menyembah engkau akan Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak mampu melihat Allah, tapi Allah melihat engkau. Hadir awak jo Allah Ta'ala tu, tu nan hakikat dalam ihsan, dalam kito sumbayang. Kalau kito baco, maulang kaji, rakaat di dalam sumbayang itu adolah anggoto tubuah. Zuhur bara? Ampek, duo tangan, duo bahu. Asa bara? Ampek, duo mato, duo talingo. Magarik bara? Tigo, Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ka iyo tigo tu nah. Isa bara? Ampek, duo batih, duo paho. Subuah duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Ka ateh jo mangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah. Baa arati? Iduik mati. Atau tibo angok di bawah, ndak amuah jo ka ateh, ka ateh lai. Iduik mati. Jadi, kalau ndak namuah awak sumbayang luhua, barati indak batangan, indak babahu. Ndak amuah sumbayang asa, indak batalingo, indak bamato. Awak tingga sumbayang magarik, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Tingga sumbayang isa, indak babatih, indak bapaho. Ndak amuah sumbayang subuah, barati angok lah abih. Kalau angok lah abih, iduik mati. Urang matinyo ibu bapak nan ka indak sumbayang. Lai iduik juo, ndak ado carito nan ka indak sumbayang. Itu jumlah rakaat. Kok dibaco kalakuan dalam sumbayang, itu asal kajadian tubuah. Atu mangko ndak buliah sumbayang ko ditingga. Ma nan asal kajadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito. Tampek tajali sifat Allah yang barnamo Azim, kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek daripado kito. Tampek tajali sifat Allah yang barnamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang daripado kito. Tampek tajali sifat Allah yang barnamo Muhyun, mahiduikkan maknanyo. Nan kaampek tanah, dagiang dan kulik pado kito. Tampek tajali sifat Allah yang barnamo Hakim, kokoh maknanyo. Adapun yang ampek itu, anasir yang ampek, kajadian tubuah nan kasa. Nan kajadian tubuah ko, ikolah kalakuan di dalam sumbayang. Manyo kalakuan dalam sumbayang? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Ampek. Itu kalakuan dalam sumbayang. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Ampek tu. Kok dikaji tagak, itu kalakuan api, darah di awak. Rukuak, kalakuan angin, urek di awak. Sujud, kalakuan aia, tulang di awak. Duduak, kalakuan tanah, dagiang dan kulik di awak. Jadi, kalakuan sumbayang tu tubuah kito. Kemudian, kalakuan dalam sumbayang ko ampek, nan hakikatnyo ampek pulo. Ma nan hakikat ampek? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuk kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan air, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo tagak, rukuak, sujuik, duduak. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Tu nan tubuah. Kan iyo dah? Kok dibaco sagalo nan ampek, banyak lai. Dek Allah Ta'ala, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kok dek Nabi, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat nan barampek dek kito laki-laki, Kudus, Kidam, Kampas, Marajak. Dek nan padusi, ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Mandangai badan ampek lo ramuanyo, cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Itu. Jadi, baa awak ka indak sumbayang? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kalau kito halusi, ibu bapak, sumbayang tu ado di dalamnyo sujud. Nan sujud tu marasokan kito randah hati di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maratokan tapak kaki awak jo kaniang awak. Bilo masonyo? Kok ndak sujuik awak lai ka samo tapak kaki jo kaniang. Bilo maso samonyo? Sujuik. Isinyo baa? Orang sujud kepada Allah, itu urang nan randah hati kapado Allah. Mangakui Allah tu zat wajibatil wujud, sujudkan diri awak. Tapi kok indak sujud, itu nan iblis laknatullah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nyo karekang. Tapi kalau batin awak lunak, sujudkan kepada Allah. Artinyo apo? Randah awak. Ikolah ibu bapak sakalian basobok di dalam kaji. Kito sumbayang ka ma madok? Ka kiblat. Kiblat kito apo? Ka'bah Al-Musyarrafah. Iyo to? Iyo Ka'bah. Ka'bah ko lataknyo di ateh atau di bawah? Ha. Cubo bayangkan ibu bapak, alah di ateh tanah bajalan masuak ka Masjidil Haram, tibo di sinan bajanjang lo baliak turun mangko tibo di Ka'bah Al-Musyarrafah. Padahal seluruh manusia, umat Islam yang sumbayang, ka ma nyo madok? Tu kamulianyo Ka'bah. Ka sadunia ni urang madok ka inyo, tapi nan Ka'bah tu lataknyo ndak di ateh. Caliak dalam surah Ibrahim ayat 37. "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram." Wahai Tuhanku, aku telah menempatkan sebagian anak cucuku di lembah yang tidak mempunyai penghidupan. Biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Di sisi bait Engkau yang dihormati. Bayangkanlah, inda baitikal muharram, di sisi bait Engkau, rumah Engkau yang dihormati. Apo tu? Ka'bah. Lataknyo di ma? Biwadin ghairi zi zar'in. Di lembah yang tidak ada penghidupan. Di bawah lataknyo. Apo nan kito ambiak dari siko? Kalau ingin kito dihormati, tolong rendahkan hati awak. Jan maninggi. Cubo bayangkan, Ka'bah Al-Musyarrafah dihormati, lataknyo di bawah. Kalau ingin awak semakin dihormati, semakin rendah jiwa awak. Di sikolah ibu bapak, derajat kito diangkek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manaku awak turun. Kemudian, bah, dakek Ka'bah itulah tragedi yang sangat bersejarah. Namanya apa? Air Zam-Zam. Air Zam-Zam itu, ibu bapak, kecek Nabi, "Yarhamullahu umma Ismail, lau tarakat Zamzamu, au qala lau lam taghrif minal ma, lakanat Zamzamu ainan ma'ina." Allah beri rahmat kepada ibu Ismail. Sia namonyo? Siti Hajar. Iyo toh? "Lau tarakat Zamzamu," andaikan Siti Hajar meninggalkan Zamzam, atau "lau lam taghrif minal ma," kalau ndak nyo celuklah air Zamzam tun, "lakanat Zamzamu ainan ma'ina," sungguh ada air Zamzam itu menjadi air yang mengalir. Kok indak tibolah Siti Hajar, inyo ambiak aia ko tadi, Zamzam, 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 berkumpullah, berkumpullah, berkumpullah. Kok indak inyo ciluk seperti itu, indak inyo sabuik Zamzam, mungkin sampai kini Makkah manjadi danau yang paling besar di kota Makkah. Ndak jadi Makkah doh, manjadi danau. Tapi baa, berkat tadi Siti Hajar, Zamzam, Zamzam, berkumpullah, berkumpullah. Berkumpul di siko ko baa? Urang banyak cukuik, urang sangenek sadang. Cubo bayangkan, ratus jutaan jamaah haji minum air Zamzam, Zamzam tidak pernah kering. Lah pai jamaah haji pulang, Tingga urang Makkah sajo lai nan Zamzam ndak lo maluap. Sangenek urang nyo ndak maluap doh. Banyak urang nyo ndak abih doh. Itu makna Zam, artinyo berkumpul. Yang berkumpul ko banyak, cukuik, sangenek, sadang. Tu nan berkumpul. Ah, bara banyak urang cukuik dek inyo. Lah pulang urang ko tadi, nan Zamzam ko ndak lo malimpah doh. Itu nan Zamzam, berkumpul. Kalau ndak dibuek seperti itu, mungkin manjadi danau lah kota Makkah Al-Munawwarah. Sahinggo dek camehnyo Siti Hajar, apo nan kecek malaikat? "La takhafud dai'ah, inna hauna baitallah, ya bani hadzal ghulam wal abuh, innallaha la yudhi'u ahlahu." Hai Hajar, kamu jangan takut kamu ditelantarkan. Ini adalah rumah Allah. Yang akan membangunnya hadzal ghulam, anakmu ini dan ayahnya. Allah tidak menyia-nyiakan hambanya. Tu nan ka mambangunnyo nanti, jan lusuh. Jadi, di ma lataknyo Baitullah tu? Di lembah yang tidak ada penghidupan. Jadi, awak baa, kalau ingin dihormati, tolong rendahkan hati awak. Duo. Kemudian, a lai nan hebat, di Ka'bah Al-Musyarrafah, ado di situ Hajar Al-Aswad. Hajar Al-Aswad ko pernah menghilang 22 tahun. Dicuri oleh kelompok Syiah yang bernama Karmatian, yang dipimpin oleh Abu Tahir Al-Karmati di tahun 317 Hijriah, 930 Masehi. Pernah ilang lebih kurang 22 tahun. Ndak mungkin raso dek urang tu nyo pulang baliak. Itu yang mulia. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, latak Ka'bah ko tadi sasuai dengan sujud awak dalam sumbayang. Ratoan tapak kaki jo kaniang awak, nyatokan keagungan Allah dengan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mangko di situlah kito mamparatekkan tubuah kumbali kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat zat yang banamo Allah. Kalau lah tibo kito di Nur Muhammad, kito maraso ndak kito nan sumbayang. Ndak kito. Ma nan sumbayang? Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, nan tajali di diri awak, itu nan manyambah kapado zat Allah. Jadi, sipaik Allah manyambah Allah. Jadi, nan awak ko manga jo ka nyo ko, awak ko ado banamo tubuah, tapi indak dipandang. Gunonyo apo? Dipasambahkan, bukan manyambah. Awak ko ado, tapi indak dipandang. Ambo pernah ditanyo dek urang, "Buya," iyo. "Baa caro kusuak ko, Buya? Sahinggo awak sandiri indak tahu dek awak lai. Itu bana jo tahu awaknyo, baa caro e?" Kecek ambo, kalau pakaro itu ndak paralu na ambo manjawab. Jadi, sia nan manjawabnyo, Buya? Kadake urang manonton main bola ajo lah tanyo. Jolong partamo tahu urang main bola ko dek diri e. Setelah bola main, aia liua jo jatuah ndak tahu lai. Cubo bayang, hanyo lah takah ko jo ka. Sainggo dek kusuik mancaliak bola ko, inyo di siko, mintuo e laki-laki duduak lo di sinan ah. Ah, kencong kamari kencong, inyo angkek kaki diantam dek kiro tibo di mintuo e. Tangkah tu nan dikecek kusuak. Ha, sainggo mintuo e duduak ndak tahu lai. Jangankan diri sandiri, urang nan sakaliling ndak tahu sia nan pangana. Ah, kalau pakaro kusuak ndak paralu na ka ungku ditanyo lah. Ndak paralu na ka Buya, ka penonton main bola aja lah. Mulai main, apo urang main bola ko ndak ado nan manonton? Kan ado. Urang tukang tonton ko kali ado di situ, tapi sadang manonton ko kama pangana? Ka tubuah e atau ka rakek main bola ko? Ah? Contoh e baa? Ka masuak langsuang badingau. Ah, tu ah. Berarti kama pangana? Inyo atau nan ditonton tu? Jadi, kekusukan urang penonton main bola, Ndak takana dek tubuah nan manonton ko doh. Nan tubuahnyo ko ndak ilang doh, tetap ado. Tapi pangana ko, makripaik ko, alah putuih ka dakek urang main bola tu. Iyo apo indak? Manga ka dakek ungku nan ditanyo. Ka urang pai main bola ajo sudah deh. Ah, bayangkanlah, mintuo dengan minantu nan bakasaganan, andak takana lai kaki tibo ka kapalo mintuo. Cubo bayangkan. Dek kusuak mancaliak, ah, tu nan dikecek kusuak. Kado urang batanyo ka ambo, baa nan kusuak tu singgo ndak tahu awak dek awak lai, ah, ka dakek penonton main bola, yo tanyo. Mulai nampak jo tu, ah. Ado tu, tu. Kama pai bola tu, tu nan metong. Jo hangok e ka ateh ka bawah, ndak nyo pikia, itu nyo pikia. Ha. Tu nan kusuak. Nan inyo ko bukan ndak ado, ado tapi tidak dipandang. Baitu juo kito maadokkan bamaripaik kapado Allah. Nan tubuah ko lain. Nur Muhammad ko ado. Tapi dek kusuak marasokan duduak dengan uji Allah, bagarak jo garak Allah, taraso ayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Wakatu kalam nan ka dibaco, Allah Ta'ala nan tajali. Ndak nyo pandang diri lah. Allahu Akbar. Allah nan paliang gadang, lanyak tubuah. Itu. Ako iko taraso dek awak, iyo manih badialog jo Allah Ta'ala. Iyo manih badialog dengan Allah. Iko nan paralu nan kito masak ka dalam diri kito. Sabab nan dunia ko ndak lamo dek awak doh. Kok lamo bana mangko ka kiamaik, tapi nan dek awak? Ha? Kok lah sampai aja awak lah samo jo kiamaik tu. Mo awak ndak ado lai. Kan iyo ndak? Apo lagi nan candu-candu pai ka musajik ko, nan paliang banyak kan alah dicaliak sendiang malekaik mauik je. Kan iyo ndak? Lah bantuak-bantuak ka bajanji jo malekaik. Untuak wakatu bisuak kito batamu je. Kan iyo tu, ah. Itu jo nan candu pai ka musajik kanyo. Padahal pakaro jo mati, ndak ado Allah manantuan urang tuo ge mati dahulu doh. Allah manantuan sia nan sampai aja, tu nan mati dulu walaupun umuanyo, ha, itu. Tapi kadang-kadang nan mudo-mudo iko salah penerimaan ayat. Disangko urang tuo jo nan ka mati dahulu, sainggo inyo anok-anok jo di rumah, main HP sagalo macam, kadang-kadang ka sinan jo kamari, kadang-kadang alun tadakik taubat lai, di situ aja pulang. Bilo maso ka mamintak ampun kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ibu bapak, dengan adonyo wirid-wirid diadokan di masjid, iko penolak bala. Tabaco jo kalimah Allah di musajik itu, ah, iko bala ko jauah. Sabab takuiknyo di kalimah la ilaha illallah. Itulah harapan kito pai wirid ko, ibu bapak. Itu harapan awak. Awak tinggalkan sagalo-galonyo. Tinggalkan rumah, datang ka masjid, tujuan awak lillahi ta'ala. Iyo, lillahi ta'ala. Kalau ikhlas awak. Iyo toh? Awak ko harus ikhlas. Kalau ndak ikhlas awak doh, baa dalam kitab Al-Hikam, "Al-a'malu surratun qaimatun, wa arwuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal itu sebuah boneka yang berdiri, sedangkan yang menjadi nyawa boneka itu keberadaan rahasia ikhlas yang ada di dalamnya. Jadi, kalau ndak ikhlas awak doh, samo jo boneka tagak. Kalau boneka, indak banyawa. Iyo tak? Jadi, nyawa amal ko ikhlas. Pilado carito murik baduo. Sorang banamo Ali, sorang banamo Hasan. Murik nan baduo ko lah lamo tamaik jo Buya mangaji. Kiro suatu kali peristiwa, Ali Taragak ingin mancaliak Buya, guru awak. Tapi alah nan ka dibao untuak Buya. Takana ubi Parancih nan batanam tahun dahulu. Dicubo mambongka, kironyo isinyo lah gadang-gadang. Dipotong, dicuci, masuakkan ka dalam kantong, bao mancaliak Buya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Ali, Buya." "Eh, Ali. Kumaha lah?" "Ako, Buya, ubi Parancih nan ado di ambo nyo, Buya." "Alhamdulillah, kan alah iyo ko nak. Ayolah. Mangaji, Buya, mangaji, Ali." "Nan bara lamo kecek Ali, Buya?" "Ambo permisi pulang dahulu." "Tunggu sabanta dulu, nak." Pas Ali duduak, Buya pai ka balakang. Diambiak dek Buya kambiang batino saikua. "Ali, ko kambiang ko batino ko, baolah pulang. Kok baranak pinak kambiang ko razaki angkau nak, baolah pulang." Lah mairik kambiang Ali pulang. Ah, tibo di tangah jalan, basobok jo murid Buya sorang lai, namonyo sia? Hasan. "Eh, Ali, dari dima ko mairik-irik kambiang?" "Akan itulah dek Hasan ah. Awak rindu ka Buya, lah lamo awak ndak basobok. Dibao tadi ubi Parancih, kironyo ka pulang awak diagiahnyo kambiang." "Ah? Kambiang?" "Iyo." Ndeh. Ubi Parancih dibao dek Ali, eh. Kambiang diagiah dek Buya. Kok lamak daripado ubi ko dibao, tantu namuah kabau diagiah dek Buya ko. Adialah Ali, pailah pulang. Ambo beko ka Buya lo. Jadi, Ali pai pulang, Hasan pai ka pasa. Bali simangko duo buah, salak pondoh 2 kilo, lasek Palembang 2 kilo, buah naga 2 kilo, durian duo buah, manggih 2 kilo, rambutan 2 kilo, pisang duo sikek, cubadak duo buah, limau 2 kilo, silengkeng 2 kilo. Pokoknyo sagalo duo panuah garobak ciek, babali lo garobak baru tu di pasa. Panuah tu. Batulak ka tampek Buya. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Hasan, Buya." "Eh, Hasan. Kua ko banyak nako?" "Iko nan ambo bao ko jo garobak-garobak e bagai untuak Buya ko. Ambiaklah dek Buya." Alhamdulillah. Ko iko sabulan dak abih ko bisi. Ah, tolonglah naiak ka rumah. Banaiak ka rumah dek Hasan. Jo garobak-garobak ko bagai, banaiak ka rumah. Ayolah. Lah mangaji Hasan jo Buya. Lah ujuang daripado pangajian kecek Hasan, "Buya, Hasan pulang dulu." "Eh, ka pulang Hasan lai?" "Iyo." "Tunggu sabanta dulu, nak." Ah, Buya langsuang tagak. Paningga Buya tagak arah ka balakang, Hasan ko mangecek sorang, "Jawi ko kabau, kabau atau jawi? Jawi kabau, kabau jawi." Ah, itu jo nan dibaconyo. Sadang mambaco jawi kabau, kabau jawi, tibo Buya, "Ako San ah, ambiaklah ubi ko saparuah. Banyak na ubi dibao dek Ali tadi, kini kito bagi." Patah hati Hasan manarimo ubi ko. Tapi dek guru maagiah tantu batarimo jo. Tibo dakek jambatan, nyo campakan ubi ko. Sabab jauah na piling eh. Kabau nan ka ditembak, apo nan dapek? Karano indak, nan Ali ko ikhlas lillahi ta'ala, rindu ka guru, mancaliak guru, ndak ado jo maniaik mancari kambiang dah. Walaupun ubi nan dibao, apo nan dibao pulang? Ah, tu ah. Jadi, nan awak takah tu lo, apo nan dibuek, al-ikhlasu ruhul ibadah. Ikhlas itu nyawa ibadah. Lai takana dek awak carito kijang jo kambiang. Kijang di dalam rimbo, rindu taragak jo Nabi Sulaiman. Lillahi ta'ala dek rindu. Pai kijang ka istana. Tibo di istana, sampaikan salam ka Rajo Sulaiman. "Apo tujuan angkau kamari, kijang?" "Ambo rindu manatap wajahmu, wahai junjungan Raja Sulaiman. Lah lamo ambo ndak basobok, ambo rindu lillahi ta'ala." Iyo, diuruik pungguang kijang dek Nabi Sulaiman. Lah lapeh rindu. Harum kijang ko tadi. Sadang bajalan manuju rimbo, dek arum basalisiah jo kambiang. "Kijang." "Iyo, Biang." Nyo sabuik-sabuik namo jo kijang jo kambiang, ado bajo ge. "Baa mangko saharum ko bana angkau? Balalu ambo basalisiah, caliaklah. Tasabuik dek urang mah minyak kasturi kijang, kan iyo ndak? Baa mangko saharum ko bana angkau?" "Ambo tadi pulang di istana, batamu jo Rajo Sulaiman. Diuruik e kuduak ambo tigo kali." Oh, takah tu. Dialah. Pailah ka rimbo, awak mintak uruik lo beko. Kijang pai, kambiang pai ka istana. Tibo di sinan, "Manga angkau kamari, kambiang?" "Mamintak uruik, supayo arum lo tangkah kijang." "Oh, tu niaik angkau kamari, iyo." Diuruik lo tigo kali dek Nabi Sulaiman. Babaliak kijang, kambiang ko, batua angik jo baun awak. Indak jo arum doh. Baa bantuak pai tadi angiknyo takah tu jo buah pulang. Andak iyo ko doh, dicari kijang baliak. Nyo cari kijang. "Kijang?" "Iyo." "Ambo batanyo ka angkau. Tampek bauruik samo, nan tukang uruik samo pulo, barakalinyo diuruik samo tigo kali lo, baa batua angkau arum tibo di ambo angik jan?" "Ado babeda ciek," nan kecek kijang. "A beda e?" "Niaik bauruik babeda. Ambo niaik ka istana ndak mamintak arum doh, wahai kambiang. Ambo ka istana karano rindu kepada Raja Sulaiman. Lillahi ta'ala. Jo itu mako sampai ambo arum. Angkau pai ka istana lah." Awak di angkau arum tu, awak mamintak arum lo itu lo nyo. Ah, barati niaik bauruik lah salah. Jadi, baa, keikhlasan ndak ado di kambiang lah. Ah, cubo bayangkan. Jadi, awak supayo harum, awak harus ikhlas. Kan itu nah. Ah, tu. Iyo jadi jo istilah itu berarti. Disudah aja kok. Ah, disudah. Kalau indak ado, hablum minallah jo dulu. Ah, beko sudah istirahat, hablum minannas lah. Kaji kaduo tadinyo. Lah, tu kati lah diisiak dek ka talingo ambo. Tangkah nan talalah je nyo. Ayolah, ndak bawa papan. Untuk samantaro itulah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.